Labo si persilahang, me bage. Artina maksudku bagenda. Adi enggo bage nina temanta, e kam pagi dalan-dalanta ngatakensa man teman si deban. Labo bas nilai rupiahna kita perlu. Artina da kam adi enggo bage ban kena aturen, ya harus sipatuhi anggota lah. Bage maksudku. Adina si la ia ikut bagi kalak-kalak enda ndai, ya udah. Gua ka pagi apahna bage ka siban, bage maksudku. Si kataken kami ndai, ia aktif, tapi adangen tidak dilunasi. Aktif ia, gua siban solusina. Masiangkan kita. Aktif nindu e me bas nggalarna, bas, lang, la bas nggalar, ia ngikut-ngikut kita, ngikut, iya, temanta, me bage. Kegiatan, bas kegiatan. La ia nggalar nindu me bage kine. Jadi, enam maksudku ndai. Reh nina Berlia ndai, Tapak Kuda nari, si la aktif e termasuk aktif ka pe. Aku pe berak sajang. Kuikuti, ikut aku lalap. Tapi da kam bas biaya kak masalahna bas kena panitia ena. Jelas. Permasalahan me bas biaya kak lalap e. Enggo. Labo ise si ngikutken ku jah, ise si ngikutken ku je, me bage. Artina, mungkin saja gundari senna pagi ntah galarina. Adi si aktif engkai maka na permasalahken, bage maksudku. Tapi laporenta dah kam per bulan. Iya. Ue lah, laporenndu haruslah bandu man jelma si nterem. Bagenda sitik, Nel. Enda kita masih ngeteh enda, si ngeteh situasi. Bagi temanta si darat, si luar daripada Tanah Karo lah kuban. Ia ma adangen ma BKU nca ninna bas WA. Si anu orang tuana lanai lit misalna, rap silayani. Enggo, bas silayani kita, protes temanta si darat. Si anu la gua la ia nggalar enda iurenna, engkai maka ilayani kena. Kutambahi sitik, Ketua. Maksud kalak enda ndai kepeken, apai si aktif, oke, kita layani. Si la aktif nge maksudna. Bagena nindu enggo jelas bas kami, catat bayang. Kata kena nge nati mai kami nduem nari. Si la pernah sidah ayona pe, Ketua. Meran. Ntah kerja-kerja adi reh nge ia usur. Memang kin ndai bas ia situasi sulit sangana bage. Lit nge niatna. Ya. Mungkin kari ntah si timai akhir tahun erkira kita, banci kang kari je galarina bage. Enda sama sekali kin la sidah ayona pe, si kirim gia gari papan bunga enda lo itatandaina. Enda papan bunga kami nda ninta, la itatandaina. La ia merahat sitandan pe. Ya, tapi kita ndai membentuk La ia merahat maka la ia ru. Tapi kita ndai membentuk kebersamaan alumni Suah Lima. Ia termasuk alumni Suah Lima. Oke. Apakah kita ertak-tak ras perduiten saja? Gundari da kam, memang perlu la perlu si enda ningen perlu, tapi sesuai dengan motto. Ersada maka megegeh. Adi la lit duit de lo banci megegeh, Ketua, acara enda pe lo terban. Iya. Jadi sitik kal gelah si begi, gelah sieteh kal sitik ya. Ersosial itu tidak diukur dari hal materi saja. Iya. Di situ termasuk sosial itu adalah tenaga, pikiran. Itu sosial. Oke. Bas si la ruh ndai, bas si la nggalar adangen tenda ndai, ia tenagana full. Berarti seri kita. Arteta saling menutupi. Bagi yang tidak mampu memberikan materi, dia harus memberikan tenaga. Iya. Bagi yang tidak mampu memberikan tenaga, dia harus memberikan materi. Apabila tidak ada salah satu pun di antara tiga itu, ya ula kita, ula silayani. Aku bage prinsip bas aku, e gia goa bas kita. Uga kak kena, adena aktif nge ia usur hadir, sumpamana si lit pagi ntah kerja bas ia bage. Si bereken sosial me labo masalah. Adi reh nge ia, tenaga sumbangkenna, waktuna luangkenna. Owe. Enggo mabuk kowe. Adina ngerana, adina istilahna di kalak Karo. Adina runggu, serius, runggu ula main-main. Bagenda seng, nggo lo padah kam ngerana, nak. Amparken dumi nduna, nggo siangkan kita. Bage saja si bannya. Kuakap enggo musur si tandan kita, si hadir ia bas acara, bas kegiatan bagenda bage, me enggo mita si tehen enda. Jadi seandaina lit bas ia ntah kerja kai bage, si adang pe labo dalih. Si la si tanggung kita, si sama sekali la hadir. Sama sekali la lit iurenna, tenagana pe lang, waktuna pe lang, bage. Jadi bagenda siban. Sibereken sada kegiatan man bana apabila sada kejadian si la reh, si la bagi ukur reh ku jabuna, si melaksanaken materi, tenaga, pikiran, dan waktu. Ma bage siban, si empat enda me kin, adi terlaksana salah sada si de bas ia, silayani. Sepakat kita bas si de? Sepakat. Uga kap kena si darat nari, coba ya, pikirkan. Si darat nari, nah. Coba sipikirkan. Si bas tanah perlajangen. Bicara bagenda, enggo nge kudat nda sitik me kin. Sada lit bas kita aktif, cuman dari sosialta mungkin agak gimana gitu kan. Bicara bagenda, adina si aktif e tetap bagi kata Tarigan ndai, ya, adangen full kai kerina tetap masuk. Cuman adi hanya untuk menutupi si sada enda masalah buku, masalah buku ndai, bagenda siban solusina di bas aku. Adi memang sada jelmana me enggo tehndu, tapi ula kari nce bage ningku nambah lalap jelmana, ula min bage. Adi si sada e ngenca me kin, binca adi ndai 10, 10, bicara hanya untuk nutupken bukuna, enggo pagi di akhir tahun 12, piga kita si banci si lebihken 10, 10 nutupken ku buku ni, gelahna memang buku adi e kin jadi paparen ku si luar la mejile. Adi kuakap misalna, umpama aku kulebihken 10, lebihken Erika 10, lebihken, me enggo nutup ku ia, adi kuntuk hanya untuk memang nutupi masalah buku, maka ula min ia maka ikut tercoret hanya karena apa, materi la cukup, tapi tenaga full kan. Atau ini solusina. Ence si ndai masalah keanggotaan ndai, mungkin ndai dari piga ndai, 120 ya, 180. Enam, 30 kali 6, 160. Adi kuakap si fix saja. Piga kita si aktif ya, si langa, ya labo mari-mari ningen adi la lit aku je. Bicara kita 50 kalak, tapi dengan catatan aktif semua, ku ja pe kita banci tiap tahun siban bagenda, banci kita dalan-dalan dengan catatan reuni, ya, tapi aktif semua, si langa, ya, coret aja. Artinya, siajak lebih mungkin dalam 3 bulan pertama pagi Januari sampai Februari, masing-masing humas aktif untuk menggerakkan yang tidak hadir, yang belum aktif. Setelah e gua hasilna, adi lit si nambah, nambah, adi lang, ya udah, yang si la lit gelarna je udah coret-coret aja, lit pe kejadian bas ia, ya. Maaf cakap kan, sosial nggak bisa berjalan karena dia nggak keanggotaan. Nah, jadi kita yang 50 memang kita aktif ini, ya 50 inilah. Jadi nutup yang si satu ndai bage kuakap, usul denga nge, lenga bo fix. Kita lit si mereken adangen buena 73. Dari 70, dari 43 e, si dat adangen e buena 10.624.000. 10.624.000. Adi sikaliken 120 kali 43, seharusna hanya 5 jutaan ngenca si kasta. Em ukur meriah temanta nutup-nutupi kerina adiken masalah materi. Tapi dalam hal tenaga ras pikiren pe, kadang temanta la ka sempat. Jadi sesuai ras usulndu ndai, apai pagi temanta si la ngasup dalam hal materi, ngasup ia dalam hal tenaga, atau ngasup ia bas dalam hal pikiran, e saja silayani. Bagenda ate kami keputusen bas kami, adi setuju kam si hadir enda. Setuju, ya. Uga siakap. Ntah lit gelarndu la masuk bas si denda, bas laporen kami enda. Ngelapor kam, gelah masukken kami. Jenari bagenda sada nari, pebetehken kami gia bas si denda, tapi si bagas kari bas grup, belo budale. Makana siban rotasi bas kepengurusen alumnita. Enda pemindon kami. Ras ate kami, lit min pergantian, secara pribadingku lit min pergantian. Kam lang. Sabap aku nge enda si ngusul bage. Tapi ateku bage, rotasi. Enda si diberu, ya, si diberu ise si ban moderatorta? Ue, bas WA. Adina ning kami, Ketua, untuk moderator supaya lebih mendisiplinkan sesuai dengan kata Ibu Guru tadi, lebih maju kita untuk ke depannya, dilakilah ban moderatorta, Ketua. Oke, jadi bagenda si ban. Siapa jadi moderator bas WA, ia tidak boleh jadi pengurus bas WA, bas alumni. Jadi moderatorna kari aku. Setuju. Setuju? Oke. Setuju. Adi kam jadi moderator nindu lanai ka kam jadi ketua. Ue. Ence adi la moderator banci ka HP-na mo la off, la on. Adi ketua me on ia terus. Oke, iya. Jadi adi aku secara pribadi, mama ketua sajalah. Bagenda. Ue. Timai lebe. Timai lebe giliran kami ngerana mah. Lenga ka. Ya, lanjut, lanjut. Ue. Ue, soalna adi kam kunca SMS, ih, mama nge-SMS. Gua ge, bage ya, Mis. Labo la sihargai, sihargai kerina. Radu sihargan kita kerina. Ence ku ja pe kam masuk ma. Adi aku secara pribadi kuidah, waktu kita bercanda kam bercanda, waktu kita serius kam ngajak serius bage. Jadi adi aku pribadi, wan de kam jadi moderator, si nin temanta si deban, kam jadi ketua saja ma. Si wari masa aku nari bujur. Enda kundul erkiteken mehangke nge nin kam sebagai ketua kami, bapa kami, si ngkelengi kami, si beluh nasehati kami. Jadi mindo kami, kam la banci moderator, tetap jadi ketua. Setuju? Agia nungkun kami man Eda. Bagenda Eda, sura-sura kami da kam. Adina pulahi indongna anakna, uga pe marpar edaku. Pasti erkiak-kiak eda. Aku labo ia keberatan jadi ketua, cuman ia mekuah te kena nenturang kena, ia enggo latih kapna ngukuri anak kuta ka deba. Aku la, e maka minta tolong aku, darami kena saja si deban. Sopel. Enggo melalasa dahinna beruku kerina, seninaku. Bagenda ia sada, bandu sajalah bagi kata kena ndai pergantin ia si ban. Mana tau pilih kena ketua si deban tah lebih maju, lebih meningkat kari kena pe. Bage me rasa aku nari bujur. Untuk periode sekali nari edaku, gelahna lit dalan kami erlajar i bas reuni perdana enda untuk tahun ke depannya lebih maju. Jadi idah kami uga kesuksesan Bapak Kepala Desa untuk mengayomi masyarakat, termasuk ia mengayomi kami anggota reuni enda sebagai ketua ia bas grup kami eda. Enda pindoken kami man bandu ketua, enggo izin kami man eda, untuk tahun enda kam tetap jadi ketua kami, bujur. Juah-juah, aku pe jujur saja ya, mungkin ban pernah WA turang enda aku. Ya, meherga kuakap bagelah. E maka kuusahaken reh. Situhuna lenga bo banci min ndai aku mulih, tapi banken lit sange katana, "Bulan piga kin tendu? Bulan 6 tah bulan 12?" nina. Ningku, "Ikutken saja jelma si nterem." Sempat pagi aku, reh aku ningku. Jadi, bas si enda aku pe meherga kal kuakap ban tenahkenna aku. Jadi mindo aku ku eda, walaupun mungkin melala dahinna nindu, tapi permintaan kami nge enda kerina. Ulanai tolakndu. Melala kami beru Bangun e mekin, beru Saribu kerina, dukung kami kal. Jadi bas si e, walaupun aku ndoh ya mungkin hanya sekedar kai pagi si man sampaten, enca aku beluh. Tapi kunin ya, aku pe sada sisi kuidah, walaupun aku la aktif bas grup, tapi lit momen bas kita kepaten tah kai bage, kuidah kena enggo kumpul je kerina, megah kuakap natap-natapsa. Jadi enda ula min bene bage saja, ya lanjutken. Kuga kin ningku ngaloisa pe. Bagenda si bannya. Bas AD/RTT enda dah kam la kap lit terhitung sampai kapan jabatan itu. Ma la lit? Ula bagena teman. Minta tolong kal aku. Berarti setahun nari bagem kualo-alo. Setahun nari. Nah. Jadi enda usulndu kuterima, walaupun kami kari la sepakat ras